Шупту 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Белей. Бөгүн мен силер-биле бир онзагай аалчы-биле силерни таныштырар-дыр мен. Ол дээрге Тыва Республиканың алдарлыг артизи, соктаар хөгжүм талазы-биле Россияның болгаш делегей чергелиг янзы-бүрү мөөрей, фестивальдарның лауреады Байлак Монгуш. Шупту таныыр боор силер деп идегеп тур мен. Катап база силерге таныштырар-дыр мен. Байлак экии, бистиң студияга чедип келгениңер дээш четтирдим. Эки хүннүң мендизин четтирдим, чалааныңар дээш. Бо хүннерде, дүүн чаа келген ышкаш болдуңар але, Алтайга фестиваль чүү болуп турган, дээрге таныштырып чугаалап көрүңер. Ийе, «Улуг Алтай» деп ындыг бир дугаар база делегей чергелиг ындыг фестиваль, этнофестиваль болуп турган, аңаа бо бистиң «Хөөмей-бит» бөлүүвүс-биле киржир аас-кежиктиг болдувус. Август 21, 25-ке дээр ындыг чүгле хөгжүм эвес, ындыг национал театрлар, бистиң кукольный театр артистеривис база турду, боттарының «Белек» деп шиизин көргүзүп, ынчалдыр бараалгатты. Оон ханы янзы-бүрү ындыг театрлар дээштиң, уран чүүлдүң хевирлери дээштиң, ханы ол ындыг национал культура темазынга хамаарышкан ындыг улуг фестиваль болган. Силер кайы талазы-биле киришкен, кандыг болган ирги, кайы хире киржикчилер болган ирги, силерниң түңнелиңер кандыг болду? Бо чогум ындыг мөөрей эвес, анаа ындыг бис киржикчилер чедип кээштиң ындыг улуг концерт кылган бис. Оон бирги ол кылган ажылывыс ындыг ужуражылга, көрүкчүлер-биле ындыг аңгы ындыг ужуражылга кылып, бичии ындыг тыва культура дугайында чугаалап, оон бо оолдар, коллегаларым бо хөөмей сыгыт, тыва хөөмей сыгытты база ынчалдыр тайылбырлап, ынчалдыр ниитизи-биле чугаалап, бараалгадып, аңгы ындыг ужуражылга кылып турган. Чогум ындыг шуут ындыг бир-ийи дугаар ындыг эвес, место алыр эвес, а мөөрей эвес, а ындыг фестиваль, ындыг чыыш хевирлиг кылдыр болуп турду. Дөмей сонуургаан ыйнаан але көрүкчүлер? Ийе, көрүкчүлер сутка сонуургап турар чорду, черле ындыг хан эскереримге, бо тыва хөгжүмнү, тыва хөөмей сыгытты каяа-даа аарга кандыг чоок хүлээп аар, ындыг тускай кылдыр хүлээп аар боор. Байлак, ынчаарга чоннуң аразында черле ниитизи-биле мээң бодум-даа болза шагдан тура черле ынча деп бодаар турган мен але. Соктаар хөгжүм дээрге эр улустуң. Бир дугаарында Байлак Монгуш сценаже үнүп кээш, мындыг кыс, бичии аныяк уруг соктаар хөгжүмнү ойнап эгелээн дээрге меңээ улуг, чүү дээр чүвел, ажыдыышкын болган, меңээ дыка солун болган аан. Бо чүүлдү үрер эвес, соктаар хөгжүмнү канчап сонуургай эгелээн ирги силер? Силерге соктаар хөгжүм дээрге чүүл? Каяа өөренген силер? Харын ай бо каш айтырыгларын салып тур. Канчалдыр шилип алган дээр болза, хан бодум чогум бир дугаар сактырым, ада-ием 6 харлыымда Кызыл-Мажалык суурунга өөренип турумда, фортепиано садып берген белекке 6 харлыымда. Оон ону хан бичии ынчалдыр авам бичии каш аялга өөреткен, оон Кызыл-Мажалыктың, бо шакта Уруктуң уран чүүл школазынга база бир-ийи классты ынчалдыр барып өөренип турган фортепиано талазынга. Ону улаштыр сайзыратсын дээштиң ада-ием Кызылдың ол уран чүүл школазынче хан өөренир сен дээштиң ынчалдыр ынаар мени белеткеп эгелээн. Оон чайын хан баргаштың шылгалдаларны эрткеш, база-ла фортепиано талазынче чогум дужаап алган мен. Оон күзүн өөренир үе чедип кээрге, бир хан башкылар кыйгыра берген, чогум база кичээлдер ам, фортепиано кичээли анда болбайн турган, башкылар кыйгыра берген дээримге, бо мындыг чаа соктаар хөгжүм клазы ажыттынган, ксилофон деп ындыг хөгжүм херексели-дир дээштиң тайылбырлап, сен ам аңаа өөренир сен дээштиң чайгаар-ла ынчалдыр шилчидипкен болган. А мээң билгеним, ол чылын дыка хөй өөреникчилер фортепиано талазынче кирген, ам ол хөй өөреникчилерни хан Чүге башкылар четпейн барган бе, азы харын ындыг чаа чаа угланыышкын. Ийе, чаа ол ындыг класстар ажыттынып келген. Ынчан чадаган клазы база ажыттынып келген. Оон соктаар хөгжүм херексел. Ынчангаштың ол хөй чаа келген өөреникчилер ынчалдыр янзы-бүрү кылдыр ханы шүүрүпкен хевирлиг. Ынчангаш мен ындыг туш болуп бе азы туш болуп эвес бе, ынчалдыр чайгаар алдан ол соктаар хөгжүм херекселин ынчалдыр чүү дээр ийик, ынчалдыр, ийе. Анаа-ла даңзы аайы-биле-даа. Азы силерни шенедип-даа ойнатпайн. Айтырбаан. Чүү-даа айтырбаан, ол ам бо сен ам өөренир сен дээн. Мен база ындыг бе дээштиң, база чогум чок-даа дивээн мен, ана чайгаар-ла өөрени берген мен кысылын. Ындыг бодум чогум бир дугаар барабаннардан ынчан Кызыл-Мажалыкка бичии бир класс тургаш бе, Кызылдың оркестр кээп турган, сактып тур мен. Кайы оркестр, улуг оркестр келген, оон ол оркестрден эскерген хөгжүм херексели ол барабаннар болган ийин. Солунун ол кижи ам база ударный установка хана орустап чугаалаарывыска, ийи буду аңгы ойнап турар, холдары база аңгы ойнап турар, канчаар ойнап турар ирги дээш, ол ынчалдыр ындыг сактыышкын бар чорду. Ам чогум ынчалдыр ханам оон ынчаан туш болуп, ынчаан өөрени берген. Улаштыр Красноярскка өөренген ышкаш болдуңар. РШИ-ни дооскаштың улаштыр-ла оон чоорту ындыг башкыларым ындыг, чүү дээр ийик, сундулуг деп эскергештиң, харын мени ынчалдыр деткип, база янзы-бүрү мөөрейлерге, концерттерге кириштирип турган, школага турумда-ла, оон улаштыр Красноярскче колледж, Красноярсктың хөгжүм колледжинче киирген. Ам ынаар кирген чүвези солун чүвези, ол башкы баштай боду Кызылга чедип келгеш турган, оон ындыг көргештиң, Красноярскыже кээр болзуңза, шылгалда чогааар бис деген. Оон мен харын ол черге ону сонуургааштың чоргун. Красноярскыже өөренип чоргун. Чайын эвес, анаа күзүн дораан-на өөренип. База-ла үрер-ле дээр, соктаар хөгжүм талазы-биле. База-ла соктаар хөгжүм талазы. Аңаа 3 чыл иштинде ындыг дыка, чүү дээр, ындыг улуг сонуургал-биле өскен ындыг чада болган, ындыг улустуң деңнели дыка бедик болган, оон оларга чедип аар дээш, дүн-хүн чок аңаа өөренип турган сактыр. Силерниң социал четкиде арныңарда көрүнге перкуссионист деп каан. Ол кандыг болуп турар ирги? Ийе, бистиң ол өөренген, дооскан мергежил аайы-биле чугаалаар болза, бис, ийе, перкуссионист болза, перкуссия дээрге ниити бүдүн делегейде ынчалдыр адап адаар ындыг ады. Перкуссия дээрге соктаар хөгжүм херексели деп ниити ындыг ат-тыр ийин. Бистиң ол өөренип турарывыс, доосканывыс дээр болза, ындыг академический уклон, ындыг талазы-биле дооскан эвес, ол дээрге ында чүгле барабан эвес, өске соктаар хөгжүмнүң өске хевирлерин база өөренип турган бис. Чижээ, маримба, ксилофон, вибрафон дээштиң ол янзы-бүрү хевирлери, ол чүвелер база ындыг аялгалар, аңаа ындыг аялгалар ойнаар. Ынчангаштың ол ниити ады ол перкуссия. Ам-даа ойнап турар силер бе? Ийе, чогум ам эвээш ойнап турар мен бо хүнде. Ынчалза-даа, ийе, база ойнап турар. Ынчангаштың ханы ол четкиде бис перкуссионист деп чалган, чүгле барабан-биле база эвес дээштиң. Байлак Монгуш чаңгыс эвес удаа бүгү делегей чергелиг мөөрейлерге, фестивальдарга киржип турган. Мээң билип алганым-биле болза, силерниң бодуңарның база демдеглеп турарыңар-биле, бо хөй фестивальдарның аразындан 2019 чылда Beat Music өңнүктер дээр ийик бе, өңнүктери дээр ийик бе, бо фестивальга киришкен. Ол же каяа болган? Фестиваль база эвес, One Beat дээрге ындыг олуй-солуй, бо дем Америкада болуп турар, чылдың-на 25 аңгы хөгжүмчүнү 25 аңгы чурттан ынчалдыр шилип аар. Аңаа ындыг чогум эртерде ындыг мөөрей эртер чорду, ындыг бодум ындыг резюме, бо хамык ындыг шупту ындыг портфолиону чыггаштың, оон чоруптар, Оон улустар ындыг шилиир. 1000 хире кижи аразындан шилип турган бис дээш, ындыг чагаа кээр. Кээр, оон 25 кижини шилип алгаштың, аңаа барып бир ай ишти ындыг янзы-бүрү мастер-класстар өөренир база. Өөренир, оон ындыг аңгы-аңгы группаларга чарыптарга, оон аңаа ындыг ниити ындыг солун хөгжүм чогаадып дээштиң, ындыг ол аңгы-аңгы чурттардан кээштиң, амгы үениң сөзү-биле чугаалазын, коллаборация кылыр. Ындыг орустап чугаалаарга, ындыг обменная программа, ол США, Американың ындыг опыт дуржулга солчуп. Кылып турар ындыг программазынга хан кирер бо аас-кежикти болган мен. Аңаа ол чүвени чогум бодум билбес турган мен. Меңээ ону дамчыдып чугаалаан бистиң эживис, коллегавыс, Тыва үндезин культурага кады ажылдап турган коллегавыс Шон Куирк. Ындыг программа бар, сен аңаа киржип болур хевирлиг сен дээштиң, ынчалдыр сүмелээн. Оон чүгле сүмелээн эвес, ол хамык портфолиону дузалажып, англи дылче очулдуруп дээштиң, ындыг улуг дузаны чедирген. Шон мен чогум бодум харын чүге бүзүревейн турган. Дыка ам Америкаже ынаар кайын эртер мен деп. Мен бодум чогум дыка хан ынаар эрте бээр мен деп чогум бүзүревейн турган мен. Ам Шон ыйыдарга эпчок сунгашты төнчүзүнге дээр ынчалдыр белеткенип, кызып, аңаа хан чүдээр ол шилилгезинге киришкен. Бо фестивальга киришкениңер силерниң амга чедир бо профессионал ажылыңарга дузалыг болуп турар бе, кандыгыл? Дыка улуг дузалыг. Аңаа хан чугаалаар болза, ындыг шуут бир аңдарлы берген ан көрүш. Көрүшүм бир аңдарлы берген. Чедип келгештиң дыка хөй чүвени ам-даа бо хүнге дээр ынчалдыр боданып, база ынчалдыр өскертип, чамдык ындыг солун ындыг хөгжүмчүлерге тренингтер чүдээр ынчан башкылап база турган мен. Өөреникчилерге канчалдыр өөредирин, канчалдыр башкылаар болза эки деп чүүлдер база дыка ынчалдыр өскерилген. Оон ону база ынчалдыр болдунары-биле ажыглап, чогум шуптузу база, долузу-даа база ажыглаттынмас чорду, хан чоорту ону ажыглап болур, чүге дизе менталитет өске, бистиң менталитет ында даштыг, хостуг болгаштың бир өскээр ынчалдыр хүлээп аар, бистиң база бичии ындыг менталитет өске болгаш дээш, ол чүвени хан чоорту ынчалдыр ажыглаар болза эки-дир деп база солун дыка улуг опыт, дуржулга болган. Оон анаа черле ынаар киришкен деп ол ындыг сертификат база бээр. Оон ол киришкен деп ол че амгы ындыг резюмеге база дыка улуг ындыг деңзени бээр, ойнаар боор. Аңаа чораан, ындыг киришкен дээрге база ындыг эки ындыг деңзилиг, резюмеге база эки боор. 2019 чыл силерге бир өске талазынче чаа аңдарлыышкын бээр бе, ындыг чаа чүүлдерни хөйү-биле эккелген деп билип тур мен, чүге дизе Италияга база барабанчылар фестивалинге киришкен. Ийе, ол база чогум фестиваль эвес, ол дээрге ындыг өөредилге, 4 хонуктуң дургузунда ындыг мастер-класстар ап чораан мен. Ында Италияда ындыг барабан академиязы, ындыг барабан академиязы, ындыг Америкадан Джоджо Майер дээр дыка улуг ындыг амгы үеде уже легенда апарган ындыг барабанщик хөгжүмчүнү чалаан. Ол болза мээң бир ындыг кумирлерим бирээзи. Ынчангаштың ону көрүп кааш, чогум олче Америка баар бертинде болуп турган. А оон ынаар ам кызып баар болзумза эки-дир дээштиң, Америка баар бертинде база бичии ындыг база өзүлде боор, бичии ындыг база белеткел боор ышкаш дээштиң, ынаар ханчаштың кызып, акшаны бодум тып, хан кредит ап алгаштың. Чүге дизе ында база төлээр шупту чүвени төлээр сен, оруур дээш бодуң төлээр дээштиң, ындыг бодумдан кандыг киирилде, бодум бодумга ындыг чүдерик. Билиг, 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 ана орустап чугаалаза, вложение кылган. Ол чүве дыка ажыктыг, дыка ам-даа бо хүнге дээр ындыг сайгарып бодап, база ынчалдыр ам-даа ону бодап сайгарып турар мен. Чүге дизе ындыг дыка улуг билиглер берген. Ана ол билиглерни ол үеде безин ындыг деңнелим арай чавыс тургандан чамдык чүвелерни үезинде билбейн-даа барган мен. Ам ынча чамдык чүвелерни чаа билип турар дээштиң. Ындыг янзы болур. Бо өөредилгелер, бо фестиваль дээр бе, соонда силерге база бир профессионал деңнелиңер бедип дээр бе, бичии ындыг өзүлде болган, ол дээрге бөлүк уруглар Соктаар хөгжүм бөлүү ажыткан силер. Азы ол дээрге ооң мурнунда болган бе? Ол черле турган. Черле турган де. 16 чылда тургузунуп эгелээн бис. Соктаар хөгжүм херексел. Ам бо хүнде кандай шимээн чок бардыңар, чүү болган ирги? 16 чылдан тура ынчалдыр тургузунуп эгелээн бис. Баштай Тыва национал оркестрниң иштинге хамааржыр турган бис, чон күрүне бөлүү кылдыр. Ооң соонда Тыва Саян театрынга база хамааржыр турдувус. Ам бо хүнде ынчалдыр ойнавайн турар бис. Тарай берген бис 2 чыл бурунгаар. Чүге тарай берген дээр болза, харын бир дугаарында янзы-бүрү ындыг чылдагааннар катчып келген, бир дугаарында харын кадрлар айтырыы, бистиң ындыг соктаар хөгжүм дооскан хөгжүмчүлер хөй эвес. Хөй эвес болганындан бистиң база ынчан колдуу ындыг бистиң бо колледжте өөренип турар сургуулдар, мен бодум ынчан колледжке башкылап турган мен, бодумнуң сургуулдарын аңаа өөренмишаан ажылдап турган. Оон улустар ам колледжти дооскаштың-на өскээр өөренип чоруй баар. Ынчангаштың бистер база катап чаа-ла улустар алыр дээштиң, ындыг чүү дээр, ындыг чүүлдер болуп турган. Ам ол чүвениң чогум бир талазында эки чүүлү, ол сургуулдар өөренип тургаш-ла ындыг дуржулга ап, дүрген сайзыраар, дүрген сайзыраар болур. Ам бир талазында багай чүүлү, ам мында черле ажылдап турар хөгжүмчүлер, улуг хөгжүмчүлерниң деңнели ол чаңгыс черге туруп бараан. Ол чүге дизе ол сургуулдар кээрге улустуң деңнелинге таарыштыр ындыг ырыларны, черле репертуарны улуска таарыштыр дөмей-ле кылыр апаар. Оон ынчангаштың ол ниити бөлүктүң уровени ынчалдыр деңнели шоолуг-ла сайзыравайн баар, ындыг талазы база бар болган. Оон ол чер база бичии ындыг бир база ындыг чүү дээр, ам улуг улустар, улуг хөгжүмчүлерге ындыг чалааранчыг апаар. Өспес боорга ындыг, ол чер база бир ындыг бир чылдагаан болган. Оон бир чылдагааны боттарывыстың бөлүктүң ындыг барабаннарывыс чок турган. Мен колдуу бодумнуң харын хууда херекселдеримни ажыглап, бистиң оон концерт чүве кылырда, оон-моон диленир апаар бис. Каш чыл ишти янзы-бүрү учреждениелерден, оркестрлерден дилээр. Ам ол чер улус база дөмей-ле боттарының ол черин шоолуг бериксевес боор. Чүге дизе хөй ынаар дажыыр, дажып кааптарга база бир-ле чүвези үрелий бээр дээштиң, ам черле ону бодалыжы. Ынчангаш бичии ындыг ол чер база ындыг шыланчыг, база ындыг берге апарган. Оон ол-дур, колдуу ол кадрлар, хөгжүм херексели дээштиң ындыг сөөлзүредир көңгүс эвээжеп каан бис. Чүге дизе хөй улустар доозуп чорупкан, өөренип турар улус база эвээш, ынчангаштың оон улустуң амыдыралының аайы-биле база өскээр көжүп чоруур улустар көжүп чоруур апарган дээштиң. Оон мээң база бодумнуң ындыг база ындыг творческий кризис дээр ындыг үе база чедип келген. Оон харын ол чүвелер шупту ынчалдыр каттышкаштың, ол бөлүк тарай берген. Тарай, бо хүнде харын ынчалдыр тарай берген. Ам чогум дыка хөй солун чүүлдерни кылып турган чордувус, ам сактып орар, бодун чугаалажып орарывыска, ынчалза-даа чогум ам-даа шупту аргыжып турар бис. Чоокта чаа бо чайын, бо каш хүн бурунгаар хөөмей Центр Азия деп ындыг фестивальдың ажыдыышкынынга база ойнадывыс. Оон эки ындыг, эки, чүү дээр, келген янзы-бүрү хоорайлардан келген аалчылар база эки кылдыр үнелеп көрүп турар чорду. Ындыг соктаар хөгжүм херексели эки-дир. Бо хөөмей, сыгыт, тыва ындыг үндезин культура-биле, хөгжүм-биле дыка ындыг, чүү дээр, ындыг гармонично, дыка эки дыңналып турар-дыр, эки-дир деп база ындыг түңнелге келдиңер. Ийе, ындыг чугааны биске дамчытты. Байлак, мен мындыг чүүлдү бодап турар мен аан. Силер бистиң Тыва Республикада колдуунда бистиң культурада хылдыг хөгжүм кол черни ээлеп турар. Бисте ам соктаар хөгжүм чок деп болур эле. Чок дээрге харын бир хуузу дээр бе? Бистиң чоннар колдуунда харын көшкүн чоннарның, чүгле тываларның-даа эвес, көшкүн чоннарда колдуунда хылдыг хөгжүм, ол дээрге мындыг оожум хөгжүмге таарыштыр кылдынган мындыг хөгжүм болуп турар аан. Хөгжүм херекселдери бар болуп турар. А соктаар хөгжүм дээрге колдуунда дуу өске чылыг чурттарда, Африкада дээн чижектиг. Мында кол хөгжүм херексели соктаар хөгжүм болуп турар. Чүге ындыг ирги, силерниң бодалыңар-биле бир эвес ынчаан ханы деңнеп чугаалаар болза? Бис ол айтырыгны база ынчалдыр боданып, база улустардан база айтыртынып, улуг хөгжүмчүлерден база сонуургап, айтыртынар чордум. Чогум шуут ындыг 100 хуу харыы тып алган мен деп база чогум чугаалап шыдавас мен. Амдыызында соктаар хөгжүм, ындыг ритмниг хөгжүм кайда ындыг сайзыраңгай дээр болза, колдуу шынап силерниң чугаалааның-биле ол изиг чурттарда дыка сайзыраңгай боор чорду эскерерге. Оон төөгүзүн алыр болза, харын ам ындыг янзы-бүрү, ана черле соктаар хөгжүмнүң төөгүзүн, ниити төөгүзүн алыр болза, харын колдуу ындыг шаанда ындыг ритуалдар кылыр турган. Оон ол черлерден база ындыг сайзырап үнген дээр. Оон бир кол үндезини ындыг дайын чаа үезинде ындыг улустуң хей-аъдын, шеригниң хей-аъдын көдүрер дээштиң ындыг ол чүү дээр ийик, ындыг сигналдар бээр, медээни бээр, ындыг янзы-бүрү ындыг ритмнерни бээрге, ол шеригниң ол аңаа чагыртып турган дээштиң. Ам бистиң төөгүвүс болза кандыг, шуут-ла база ындыг улуг, ындыг шериг, ындыг дайын чаа, ындыг улуг шериг, ындыг төөгүвүс чок. Мал кадарар. Ийе, ындыг бистиң амыдыралывыс бир өске турган, ийе, ындыг бичии ындыг харын маажым турган дээр. Оон ам бо климат, агаар-бойдузувус база харын соок. Оон ана черле эскеришкен танцы-сам база шолуг-ла нептереңгей эвес-тир бе? Тыва танцы деп чүве чок. Чүге дизе ол ындыг ритмнер, харын ол ритмнер, оон ол соктаар хөгжүм шупту ол чаңгыс сырый харылзаалыг болгаштың, ол чүвелер черле ындыг сайзыравайн, сайзыраңгай эвези ындыг база чылдагааны база черле ындыг каттай ындыг ниити ындыг сырый харылзаалыг хевирлиг чорду, оон ындыг чылдагааны база колдуу-ла ындыг харын төөгүвүс, ындыг менталитедивис, ол хам шупту ол ындыг янзы-бүрү чылдагааннар-биле ындыгның түңнелинде харын ол ындыг шоолуг ындыг соктаар хөгжүм ритм ындыг сайзыраңгай эвес турган. Ам бо хүнде чогум үениң аайы-биле база чогум өскерлип турар. Ынчалдыр сайзырап эгелей берген. Байлак, оон аңгыда мээң эскергеним болза, эр барабанчылар бистиң республикада чедишпес деп билир мен. Чүге дизе таныырым хөгжүмчүлер мынча деп турар. Бөлүктү тургузарга барабанчылар бичии чедишпес боор дээн деп турар. Чүге ындыг ирги бистиң республикада? Чогум ана чүгле эр-даа эвес, ана черле ниитизи-биле. Ниитизи-биле. Хөгжүмчүлер, ийе. Барабанчылар-даа, чүгле барабанчылар эвес, харын колдуу силерниң ол чугаалааныңар-биле харын эстрадага хамаарышкан ындыг хөгжүмден бөлүктер, хөгжүмчүлер дыка чедишпес деп бис база боттарывыс ынчалдыр көрүп чордувус. Ол чүге дизе ол чүвениң кол чылдагааны, мээң бодаарымга, бисте ындыг тускай эстрадно-джазовый деп ындыг салбыр бо өөредиг чергелеринге, ол колледжде чогундан. Ону аңаа ол бөлүктерге болза, эстрада бөлүктеринге ам барабан дээрге ол ам ады ударная установка дээр, аны орустап ам тыва ады-даа харын чогур. Ол аңгы база ындыг аңгы, чүү дээр чүвел, өөренир аңгы ындыг факультет, аңгы ол эстрадно-джазовый факультет деп черге өөренир аңгы мергежил дийин. Ам бистиң, мээң өөренгеним болза ындыг академический уклон, ындыг талалыг. Ол черде, ийе, угланыышкынныг. Бисте барабанны өөредип-даа турар болза, им бо эстрадага өөредир кылдыр өөретпес. Мээң бодум ону канчаар өөренип алдым дээрге, бодум бир ажылга ажылдай бергештиң, өөренип тургаштың, Горшнയാസിге ажылдай берген мен бир ансамбльге, оон ол ансамбльге ындыг. Кандыг ансамбль ирги? Кандыг ансамбль ирги? Орус ыры, ындыг «Краса» деп, Горшнয়াсиниң филармониязында ындыг ансамбльге ажылдап турган мен. Оон аңаа ол установка, ол ударный установкага аңаа өөренип, бодум, канчаар дээр, бодум өөренип турган мен. Бо ол эстрадада ойнап турар ол ударный установка деп, ана ол барабаннарга. Ам бистиң бо школада бо колдуу ниитизи-биле өөредип турар ол барабаннар дээрге анаа барабанның чүгле бодун ханы техниказын өөредир. Ам ол эстрадага хамаарыштыр ынчалдыр өөретпес болуп турар. Ол аңгы факультет, аңгы ол эстрадно-джазовый деп ындыг факультет турар. Ону ам ол чүве бисте Тывада ажытпаан, ол чүве өөретпейн турарындан ол ындыг кадрлар четишпес деп. Четишпес. Чижээ, бо чанывыста Хакасия Абаканда ол чүвени безин бо уран чүүл школазында безин бар ындыг факультет, бичии уруглар чажындан тура өөредип тур. Ол аңгы факультет, ол аңгы ындыг салбыр бар. Ону ол чүве улаштыр-ла, ол школаны дооскаш улаштыр колледжте база аңгы бар. Улустуң ындыг шагда ынчаан ол үзүк чок ынчаан сайзырап турар. Бисте харын ам ол чүве чогундан кадрлар көңгүс. Четишпес. Ам бисте хереглел бар шей але чогум. Хереглел бар, ам чүгле өөредилге училищеде чогундан. Анаа чүгле бистиң чон ындыг сундулуг хөгжүмге, чаштың ол эстраданы ойнаксаар гитаристер, электронный гитаристер четишпес, бас-гитаристер четишпес, ол клавишага ойнаар хөгжүмчүлер четишпес. Ол эстрадага хамаарыштыр ол мындыг хөгжүм ойнаар дээрге көңгүс чок болуп тур. Байлак, мен силерни бир мындыг кинонуң маадырынга дөмейлээр мен аан, «Одержимость», «Одержимый» дээр ийик бе? Шагда-ла көрген кижи-дир мен, база барабанчы оол бир билдингир мындыг хөгжүм бөлүүнче кирип аар дээштиң кайы хире кызып өөренип турар. Мен силерни бо кинога дөмейлээр мен, көрген болдуңар. Ийе, ол кино ынчан бис Красноярскка өөренип турувуста-ла, ындыг солун чаа кино үнүп келген. Шынап-ла, ол кинода ол барабанчының кызымаа, ол башкызы дыка ындыг шириин. Мен база бодум үезинде Красноярскка өөренип турумда, кыс барабанчы дээш чогум чамдыкта ындыг өске хөгжүмчүлер бичии ындыг алалаксай бээр. Кыс кижи чүнү шыдаар дээштиң. Оон ылаңгыя ам өске ындыг хамааты улус аразынга база бичии ындыг нарын турган. Ынчалза-даа харын чогум деткип турар ындыг удуртукчувус деткиир, чогум шириин турган кончуптар, ыгладыр-даа кончуптар херек болза. Ынчалза-даа чок, шуут мен шыдаар мен, чамдыкта шуут хорадап, өжээргеп-даа хорадап, өжегерээн-даа шуут кызыдыр өөренип аар мен дээштиң-даа, ынчалдыр-даа өөренип турган мен. База харын ол, чүү дээр чүвел, кижи база харын кызар апаар, чүнү-даа эртер, чүнү-даа ынчалдыр көөр, база-даа ам черле турбайн, кызар апаар. Бо кинода ышкаш шынап-ла холун ханга чедир шын өөренир дээштиң ойнап аар деп чүве шын бе? Силерге ындыг чүве турган бе? Чогум канчалдыр ханзырай, чогум чеже ойнап орда, ол барабан, бистиң барабаннар шупту ындыг демир-дамыр, долгандыр-ла ындыг демирлер бар, демирден тургустунган. Оон ойнап алгаш билбейн, ол демирге база соп аар сен, күш-биле желээр, оон ындыг күш-биле дептерге, ындыг ханзырай берип болур дээн хевирлиг. Ам чогум анаа ынчалдыр көп хөй форумнарга база барабанщиктер чугаалажып турган ол кинону. Ынчан ол чүвени эскерип, сактып турарымга, ындыг чогум шуут-ла ындыг ойнап турда, ханзырай бээринге чедир ойнаптар деп чогум анаа ол кинонуң бичии хөдүп каан чүүлү хевирлиг чүве. Чүге дизе анаа ынчалдыр чүвелээр болза, ханзыраарынга дээр четпейн баар аан, чүге дизе мышцалар кадып, анаа безин ойнаттынмайн баар аан. Шуут-ла ынчалдыр. Үр ойнаарга де. Ийе, үр ойнаар. Ынчангаш ол ханзыраар деп чүвеге безин четпейн баар. Ынчангаш ол чүве харын бичии кинонуң хөдүп каан, чараш. Силер кылдыр, ийе. Силер бодуңарны кайы талазындан салып тур силер? Бо барабанчының талазында силер бе азы кандыг башкы силер? Училищеге база баштап турган болур силер. Шак бо кинода башкыны көөрге, аажок каржы, дошкун, бо хөгжүмчүлерни куду көрүптер дээн чижектиг андыг. Чогум мен бодум башкылап тургаш болза, ындыг чогум шыңгыы, ындыг шыңгыы турган. Белен өөреникчи, ындыг кичээлге онаалгазын кылбаан, белен эвес кээр болза, ындыг кончуптар. Чүге дизе бодум ындыг, бодум үргүлчү ындыг белеткелдиг, бодум хамаарылгам ындыг, харын чүү дээр, ындыг Шын, бодум өөренип тургаш база ындыг. Бодуңарга негелдеңер турган болуш, ийе. База ындыг хевирлиг болуп, база ынчалдыр деңнээр хевирлиг мен. Ам чогум шуут ындыг кажы дошкун, куду көрүптер дээр болза, ол хана меңээ таарышпас, таарышпас чордум. Чогум харын ам ол башкының ам байдалы кандыг турган, мен ол шын эвес деп база чугаалап шыдавас мен. Хана мээң болза ындыг азы кыс кижи бир мен база чымчак боор. Эр улус бичии черле кадыг боор ирги. Байлак, силерге барабанчы болуру чүүл, ол силерниң бодуңарның иштики сеткил ханыышкыныңар бе? Азы чок болза чуртталгада акша-ажыл таварарга дээр бе? Кандыг талалыг ирги силерге? Бир дугаарында чогум черле ындыг ол сеткил, барабанга ойнап, чүгле барабанына черле ниити хөгжүмнү күүседип, хөгжүмчү боору ындыг сеткил ханар. Ол чокка база болдунмас ажылдап, меңээ болза ол ындыг кол деп билдим. Чүге дизе янзы-бүрү ажылдарга база ажылдап турдум. Ол бир дугаарында меңээ солун боору, сеткил ханары болгаш оон ол ажылым, хөгжүм өскелерге база солун бол. Ол чүве база кол чүве. Өскелерге солун, ажыктыг боору кол, оон ам акша, амыдыралга ам черле акша херек кижи амыдырал, ол дээштиң чүү дээр, хөгжүм, ол ажылым дээштиң акша берип турары база акша-биле ынчалдыр ханы чүү дээр, үнелеп, ол чүве база дөмей-ле кол деп ынчалдыр санаар чордум. Ол бодумнуң ол хана ынак ажылым, хөгжүм-биле ынчалдыр амыдырап, акша ап амыдырап турары база ындыг улуг аас-кежик. Соктаар хөгжүм талазы-биле силерниң профессионал ажылыңарның келир үезин канчаар көрүп турар силер? Бис ам хөгжүмчү улус ындыг черле турбас, ындыг үргүлчү-ле ындыг сайзырап, үргүлчү-ле ханы база дөмей-ле ындыг тренировкалаар, спортсменнер ышкаш. Белеткенир. Мээң, ийе, белеткенир. Мээң соктаар хөгжүмде база ындыг хөй ындыг күш херек. Ылаңгыя ханы кыс кижи боорга үргүлчү-ле ойнаар. Ханы хүннүң чыгыы бичиилеп, бичии-даа болза үе дургузунда чартык-даа шак иштинде ылаңгыя-ла ойнап ап турар дээштиң ындыг белеткел төнчү черле турбас, турбас, ам төнчү чок. Оон ам анаа ниити хөгжүм-биле алып кээр болза, база шуут чаа бодалдар, идеялар база кирип кирер. Бодум ындыг янзы-бүрү ындыг хөгжүмнү сонуургаар мен, янзы-бүрү чоннарның-даа болза, ам-даа кандыг сайзыраар чүве чокта чаа майда Алматыга база бир ындыг улуг чыыш, фестиваль, концерттерге кирип чораан бис. Оон аңаа ындыг Индия дээштиң, оон ол ындыг Ортаакы Азияның чоннары, хөгжүмчүлери ындыг-биле найыралдажып алгаштың, дыка солун база чаа чүүлдер бодумга билип алган мен. Ам ол фестивальдың түңнелинде ол Индия хөгжүмчү база соктаар херекселдер хөгжүмчүзү барабанчы-биле найыралдашкаш, ол кижиниң ындыг бодунуң ындыг онлайн курстары бар чорду. Индия ындыг конакол деп, ол Индия ритм школазы дээрге ындыг эң ындыг база бурун ындыг, бо хүнде бурун ындыг ритм школазының бирээзи деп санаттынып турар. Оон ол барабанчы кижи бүрүзү ону чогум билир боор болза эки чүве дээн дээштиң, меңээ ындыг сүме берген ол Ортаакы Азия, Таджикистандан хөгжүмчүлер. Оон ооң соонда ол Индия хөгжүмчүнүң ол курстарын бо хүнде эртип, ол конаколду база өөренип, чаа ындыг көңгүс өске чүү дээр, ындыг өске ындыг ажыттыышкыннар, ритмни бир өске ындыг ракурстан көрүптер дээштиң ындыг солун. Ол ындыг хевирлиг ындыг чаа-чаа дилээшкиннер, ажыттыышкыннар, ол чүвелер ам шуут дээр чорула орар, чорула орар. Ам ол ам планнар, идеялар оон дыка хөй, ам черле бүдер боор деп идегээр-дир. Бүдер-ле боор. Четтирдивис, Четтирдим бистиң студияга келгештиң, бистиң айтырыгларга харыылап бергениңер дээш. Көрүкчүлерге солун боор деп билип тур мен. Силерниң уран чогаадыкчы ажылыңарга чүгле чедиишкиннерни күзеп тур мен. База хөй-хөй чылдарда бистиң көрүкчүлерни өөртүр силер. Четтирдим улуу-биле. Күзеп тур мен. Улуу-биле четтирдим. Байырлыг. Байырлыг.